Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kama la nihayata li kamalika wa adada kamali. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warathati jannatin na'im waghfir li wa li walidayya wa li masyayikhi wa li sa'iril muslimin wa la tukhzini yawma yub'atsun yawma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amma ba'd. Kita belajar tafsir, tujuannya adalah ikut mengenali sumber-sumber hukum yang sudah diungkap oleh para ulama pendahulu dan ulama leluhur kita. Kita tidak mampu menguras atau memecahkan isinya kecuali hanya melanjutkan apa yang sudah disampaikan oleh para ulama, dan kini kita mengenali dalil-dalilnya melalui tafsir. Dalam hal ini yang saya sampaikan adalah tafsir Jalalain, yaitu surat Al-Baqarah. Perlu diketahui bahwa tafsir Jalalain adalah tulisan dua ulama besar yang yaitu beliau Imam Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dunya wal akhirah. Beliau menulis tafsir ini dari surat Kahfi sampai dengan surat Al-Fatihah. Kemudian beliau wafat dan kemudian dilanjutkan oleh murid beliau yang disebut Imam Jalaluddin As-Suyuti, yakni dari surat Al-Baqarah sampai dengan akhir surat Al-Isra. Untuk itu kami persilakan untuk berhadiah kepada beliau-beliau para penulis ini surat Al-Fatihah. Semoga kita belajar tafsir beliau diberikan berkah di dunia wal akhirah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid dini wad dunya wal akhirah. Suratul Baqarah madaniyatun mi'atani wa sittun aw sab'un wa thamanuna ayatan. Suratul Baqarah utawi iki iku surat sing disebut Al-Baqarah, surat yang dinamai dengan sebutan Al-Baqarah. Madaniyatun iku surat madaniyah. Surat madaniyah yakni surat yang disampaikan kepada beliau Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah beliau Rasul hijrah ke Madinah. Surat ini disebut Madaniyah karena mayoritas isinya adalah Madaniyah. Jumlah ayatnya mi'atani wasittun aw sab'un wa thamanuna ayatan. Iku ana 200 wasittun lan 6 aw sab'un utawa 7 wa thamanuna lan 80 ayatan akane ayate. Maksudnya ayatnya ada 286 atau ada yang menghitung 287. Bismillahirrahmanirrahim.
Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Mufassir mengatakan Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Alif Lam Mim utawi ungkapan utawi tembung Alif Lam Mim iku Allahu a'lamu bi muradihi bidzalika. Allahu utawi Allah a'lamu iku ingkang pirsa mirsani bi muradihi ing kang dikersakake dening Allah ngersakake bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuh Alif Lam Mim. Artinya ungkapan Alif Lam Mim yang tahu maksudnya adalah Allah. Penyampaian mufassir ini menunjukkan bahwa beliau mufassir tidak berkenan untuk mentafsirkan, tidak berkenan untuk mengurai tentang makna Alif Lam Mim. Beliau tidak berkenan, bukan berarti beliau tidak tahu, tapi beliau lebih mengutamakan menyerah pada Allah daripada mentafsirkan. Sekalipun beliau juga mestinya tahu. Sedikit pengetahuan tentang Alif Lam Mim, yaitu tentang huruf-huruf yang ada pada awal surat. Itu surat-surat yang diawali dengan huruf-huruf semacam ini seluruhnya ada 29 ayat. Ada yang satu huruf, ada yang dua huruf dan sebagainya. Itu sekilas saja. Yang penting bahwa ungkapan Alif Lam Mim itu diucapkan sedemikian rupa, bukan dibaca alama, bukan, tapi dibaca apa adanya huruf Alif Lam kemudian Mim. Alif Lam Mim. Kita lanjutkan ayat kedua. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Dzalika ay hadza. Utawi kalimat dzalika ay hadza iku tegese hadza. Maksude dawuh dzalika iku kungko dimaknai nggo kalimat hadza. Utawi dzalika kalimat dzalika ay hadza iku tegese hadza. Tembungi Al-Qur'an munine dzalika tami boleh maknani hadza. Terus dzalikal kitabu dadi maknani malih dzalikal kitabu utawi kitab iki. Kitab iki kundi allazi rupane barang yaqra'u kang maca hu ing allazi Muhammadun sapa Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitab iki lho, kitab sing diwaca dening beliau Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam la raiba fihi.
La raiba iku sama sekali ora ana mama. Maknane la raiba padha karo la syakka. Raibun syakkun. Mama. La raiba sama sekali ora ana mama. Fihi ing dalem kitab iki. Kitab iki iku isine sama sekali ora ana sing meragukan. Kene kok tidak meragukan mergo annahu min indillah. Annahu krana sak temene kitab iki min indillahi iku saking ngarsane Allah. Mergo kitab iki saking Allah, mulane ndak ada keraguan. Tidak ada yang diragukan dan memang tidak boleh diragukan. Mergo pancen saking Allah ingkang pirsa alam raya, ingkang nyiptakake alam raya. Dengan demikian isi Al-Quran jelas tidak ada yang bertentangan dengan kemaslahatan alam raya, karena Allah lah yang menciptakan alam raya dan Allah lah yang berfirman tentang mengatur alam raya ini, sehingga tepat tidak ada kekurangan sama sekali. Dengan demikian maka tidak boleh diragukan. La raiba fihi. Wa jumlatun nafyi khabarun mubtada'uhu dzalika. Wa jumlatun nafyi utawi jumlah nafi yaiku la raiba fihi khabarun iku terkibe khabar. Mau samanane iku sama sekali kan khabar. Mubtada'uhu kang utawi mubtada'e khabar iku dzalika kalimat dzalika. Mau samanane dzalika utawi mau samanane wal isyaratu bihi litta'zim. Wal isyaratu tawi isyarah menunjuk bihi kelawan kalimat dzalika litta'zim iku kanggo ta'zim, kanggo mengagungkan. Maksudnya dia mau dia akan disebutake dzalika dimaknai hadza. Maksudnya sing ditunjuk iku barang sing wis diasta dening Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berarti cara mestine wong ngomong ku ya iki, kitab iki lho. Isine sama sekali ndak ana keraguan. Tapi Allah mengendikan dzalika. Nah, kene mau disebutake kok menggunakan dzalika iku ana faedah li ta'zim kanggo mengagungkan. Piye maksudnya? Menunjukkan hal yang sangat tinggi, sangat jauh, sehingga layak kalau mengatakan dzalika. Sangat tingginya, sangat jauh. Dzalika. Iki sekedar kanggo ngadake tafsire wal isyaratu bihi litta'zim. Saya teruskan hudal lil muttaqin. Hudan khabarun tsani ayatin. Hudan utawi kalimat hudan khabarun iku terkep khabar sanen kang nomor loro. Jadi maksudnya kalimat hudan niku khabar kedua. Mau la raiba khabar pertama, jadi hudan khabar kedua. Jadi maknane yang hudan tur iku engkang nuduhake. Lah kalimat hudan ditafsiri muni hadin. Maknane engkang nuduhake, engkang nuntun. Nek hudan iku kalimat masdar, sifat masdar maknane tuntunan. Nah, tafsire muni hadin engkang nuntun. Maksude senajan maksude singkat masdar tapi nganggo maknane isim fa'il. Dadi maknane ingkang nuduhake, ingkang nuntun. Kitab suci iki iku sing nuntun.
nuntun lil muttaqina ing wong-wong kang takwa. Wong-wong sing bertakwa. Wong-wong sing bertakwa iku dituntun nganggo kitab suci Al-Qur'an. Muttaqin diterangake di tafsir as-sadirina ila taqwa. Bimtithalil awamiri wajtinabin nawahi. Litiqaihim bidzalika an-nar. As-sairina rupane wong-wong kang padha dadi nek ila taqwa maring takwa, yaiku wong sing dadi takwa. Maksude piye? Wong-wong sing kakane nyandang predikat takwa. Takwa niku napa? Bahasa Jawane takwa iku terlindungi, terhindarkan. Takwa itu muttaqin, ittaqa yattaqi, dari kalimat waqa yaqi iqayatan, ittaqa itu artinya terlindungi. Jadi piye? Wong-wong sing terlindungi apa? Dipolke yaiku terlindungi dari api neraka. Nek dijipuk makna kuwabe ya dari berbagai macam hal yang negatif. Itu terlindungi baik di dunia sampai ke akhirat. Muttaqin. Jadi hudal muttaqin, kitab suci iki iku nomor 1 mau sama sekali tidak ada keraguan. Hak mesti pasti, tidak ada keraguan. Nomor 2 kitab suci iki adalah penuntun, penunjuk, penuntun, pembimbing bagi orang-orang yang akan menjadi orang-orang yang terlindungi dari segala hal-hal yang negatif sampai dengan terlindungi dari api neraka. Carane terlindungi, carane bertakwa, bimtithalil awamiri, kelawan ngestake pira-pira perintah Allah, wajtina bin nawahi, lan kelawan ngedoi pira-pira kang dilarang dening Allah. Carane iso bertakwa, carane iso terlindungi dari hal-hal yang negatif sampai-sampai terlindungi dari api neraka, yaitu dengan cara mengindahkan, memperhatikan dan melaksanakan semua perintah Allah. Sekaligus juga mestinya semua larangan Allah diperhatikan, dilaksanakan. Yakni apa yang diperintahkan oleh Allah dilaksanakan dan yang dilarang oleh Allah ditinggalkan. Kenapa disebut muttaqin? Kenapa disebut takwa? Littiqaihim bidzalika annar. Littiqaihim krana oleh direksoning wong-wong sing ngestakake kitab suci Al-Qur'an iki mau. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono tindakan, yaitu imtitsalil awamiri wajtinabin nawahi. Dengan mengindahkan, memperhatikan dan melaksanakan perintah Allah, memperhatikan dan melaksanakan larangan Allah, yakni yang dilarang oleh Allah ditinggalkan. Dengan demikian mereka terlindungi an-nara saking neraka. Perlindungan terakhir, perlindungan paling pokok yaitu terlindungi dari api neraka. Dene liyane neraka barang cilik-cilik. Nek dunya niki senajan negatif kaya apa iku cilik kabeh. Mergo nek neraka niku paling besar. Nah, sekarang kita mencoba mencari tanda-tanda orang bertakwa itu kayak apa. Berikut ayatnya. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Alladzina rupane wong akeh yu'minuna ditafsiri dimaknai dengan yusaddiquna, membenarkan, benerake artinya percaya, ngandel. Le percaya mercayake bil ghaibi kelawan
barang sing gaib, barang sing ora iso ditampa nyata oleh panca indera maupun peralatan panca indera. Bima ghaba anhum, tegese bima kelawan barang ghaba kang gaib, ora hadir. Gaib artinya tidak nyata. Anhum saking wong-wong mau, barang sing nyata tidak nyata mau apa? Artinya mereka percaya terhadap hal-hal yang belum bisa dibuktikan oleh panca indera, belum bisa dibuktikan, bukan berarti tidak bisa dibuktikan, belum bisa dibuktikan oleh panca indera maupun peralatan pendukungnya. Apa itu? Minal ba'thi, tegese ba'ats, bangkit dari alam kubur. Apa yang disampaikan oleh beliau Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dari Allah, semuanya harus diterima tanpa berpikir, tanpa harus membuktikan keberadaannya, cukup asal percaya. Inilah disebut iman bil ghaib, percaya asal percaya. Ya, apa yang disampaikan dipercaya, yang antara lain bangkit dari alam kubur, wal jannati lan swarga. Swarga iku ana podak ora usah takok, ana wis ana, cuman panca indera kita belum bisa menangkapnya. Wanari lan neraka, sono kabeh, ya, itu semua percaya. Apa yang disampaikan oleh beliau Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam mesti benar, bisa dibuktikan melalui panca indera kita, sekalipun saat ini belum bisa. Tandane iman bil ghaib. Kemudian iman bil ghaib tersebut dibuktikan dengan perilaku nyata. Karena iman itu ada di dalam hati, percaya itu ada di dalam isi jantung ini, percaya di dalam dada ini, dada jantung. Nah, kemudian untuk membuktikan iman itu maka dibutuhkan bukti perilaku. Perilaku pertama disampaikan oleh Allah, wa yuqimunas sholata. Wa yuqimuna lan jumenengake sapa alladzina as-sholata ing salat. Jumenengi salat. Jumenengi salat bisa diartikan melaksanakan salat, atau kalau kita lebih tinggi lagi, lebih detil lagi, kita sebut bertempat pada salat. Jumenengi salat, manggon nok salat. Ora sekedar ngedekno salat tapi manggon nok salat. Yuqimunas shalah. Cuman tidak tafsir kene ditafsiri sing sederhana. Ai ya'tuna biha bi huquqiha. Ya'tuna ayatuna tegese ya'tuna nglakoni sapa mau alladzina biha ing salat, ling nglakoni bi huquqiha kelawan hak-hake salat. Artinya melaksanakan salat sesuai dengan yang semestinya. Semestinya kok piye? Ya salat ku ya netepi syarat, netepi rukun. Iki wong paling dasar, wong paling sederhana. Kok nek seperti ditambah memenuhi akhlak. Jadi mestine telu ya syarat, nomor loro memenuhi rukun, dan yang ketiga memenuhi akhlak. Namun untuk orang-orang seperti saya ini yang bisa baru baru dua, yaitu memenuhi syarat dan rukun. Sekalipun untuk akhlaknya baru sebagian kecil, tapi mending daripada udah. Itu tandanya yang pertama melaksanakan sholat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum, wa mimma lan ing sebagian barang. Razaqna kang wis maringi sapa ingsun, maringake ing mau, maringi hum ing wong-wong mau. Barang sing wis tak paringke ku sebagian yunfiquna. Razaqna mangan ataina maringi sapa ingsun hum ing wong mau. Barang-barang sing wis tak mehke wong-wong mau, sebagian yunfiquna nafakahake, belanjaake utawa gunakake sapa mau alladzina ling gunakno fi taatillah ing dalem taat maring Allah. Jadi yang pertama menandai dia iman bil ghaib adalah salatnya.
sesuai dengan yang semestinya. Yang kedua, berani berkorban kekayaan. Jadi membuktikan kalau dia beriman, dia rela mengeluarkan dana untuk kepentingan taat pada Allah. Kemudian tanda berikutnya, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Berikut ini tanda, namun juga masih kaitan dengan iman. Kalau tadi adalah tanda dalam bentuk pelaksanaan, kalau ini adalah tanda yang berkaitan dengan iman. Walladzina lan wong-wong yu'minuna kang percaya sapa ladzina mercayani bima ing barang unzila kang diturunake wis diturunake apa ma ilaika maring siramu. Mereka juga percaya pada apa yang telah disampaikan kepadamu. Apa itu? Al-Qur'ani, tegese Quran. Percaya pada Al-Qur'an, jelas karena ini kitab suci kita. Wa ma unzila min qabli, wa ma lan barang unzila kang wis diturunake apa ma min qablika dalam sedurunge sira. Kitab-kitab suci sebelumnya juga mereka percaya. Apa kitab suci? Ayat Taurat, tegese Taurat, wal Injil lan Injil wa ghairihi lan liyane Taurat Injil. Kitab-kitab sebelum Al-Qur'an banyak jumlahnya. Semuanya kita percaya. Dalam arti kita percaya bahwa kitab-kitab suci sebelum Al-Qur'an itu juga benar dari Allah. Isinya sama dengan Al-Qur'an dalam bentuk tauhidnya, akidahnya sama. Kemudian dalam bentuk syariatnya juga sama, sekalipun syariatnya dalam bentuk pelaksanaannya berbeda. Itu terserah Allah mengaturnya, tapi yang jelas pokok-pokok isinya sama. Kita percaya semua itu benar dari Allah, sehingga kita mengatakan itu adalah kitab suci dari Allah. Ini iman ya. Wabil akhirati hum yuqinun, dari yang terakhir iman dengan adanya hari akhir. Wabil akhirati lan kelawan akhirat hum utawi wong-wong mau yuqinuna iku padha yakin, ya'lamuna tegese padha yakin. Mereka meyakini adanya akhirat. Jadi ini berkaitan dengan iman yang ada di dalam batin kita. Karena meyakini adanya akhirat, maka akan tumbuh pelaksanaan di dunia ini. Yang terakhir, ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika utai wong-wong iku al-mausufuna tegese wong kang padha disebutake bima kelawan sebutan dikira kang kasebut pema orang-orang yang disebut tadi ala hudan iku netepi ing atase pituduh mir rabbihim saking pangerane wong-wong mau, yakni mereka di dunia ini hidup di atas petunjuk Allah, dibimbing oleh Allah. Wa ulaika humul muflihun, wa ulaika utawi wong iku mau humul muflihun iku kang padha bejo. Al faizuna tegese wong kang padha bejo, wong sing menang, wong sing berhasil bil jannati kelawan oleh swarga besok akhirat. Swarga annasuna ingkang padha wilujeng minan nari saking neraka. Di akhirat nanti orang-orang yang bertakwa adalah orang-orang yang berbahagia, tempatnya di surga dan terhindar dari api neraka. Karena tadi al-muttaqin, orang-orang yang terlindungi dari api neraka. Inilah yang dapat kami sampaikan untuk pertemuan pertama ini dalam sejumlah 5 ayat. Insya Allah kita sampaikan berikutnya, ayat yang berikutnya insya Allah lain kali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.